Situashon ta ku tin mas ku bo ta bisa tin un gran kantidat na Venezuela pegá. E situashon ta ku nos ke bolbe bèk, dus tur hende ta desesperá pa bolbe bèk, pero e kos mas primordial ta ku esun ku a krea e grupo, e admin, ku informá e hendenan di HEPA, nos ta hasiendo nos posibel nos posibel, pero pa sierto faktor e no ta pasa Of nos ta bezig ta charter avion pero ainda nos no por hayele. Dus niun hende no ta informando nos kiko ta pasando, which ta hasi tur hende den grupo inkomodo i kier buska un solushon. Por ta den mi kaso mi a aserka un prensa, por ta otro ke bai radio. So nan ta pensa ku hepa nada no ta wòrdu i di nan tur rason bo ta bisa e hende ta bira inkomodo pasobra at the end of the day Bo no ta wòrdu informá nada, no? Esunnan ku ta pegá na Venezuela, un chat group a wòrdu kreá ora nan a hasi, ora ata a hasi full e, kon bo ta bisa, e gruponan di Colombia, e gruponan di Venezuela. Anto e dia nos ta hinká, anto e persona ei no ta informá nos nada, no ta manda un message di hepa, nos ta halverwege na yega unda nos tin ku yega. Dus nada ta wòrdu informá, anto bira e ora ei, ya, logis ta ku bo ta kuminsá buska kiko ta pasando. Bosonan ta na altura ku gobièrnu a avisá òf prome minister a avisá ku nan no lo por buska ke mas hende di afó no lo por bini mas, ni komo charter ni nada. Dus ku prome minister a anunsiá, el a duna un voorbeeld ku su yu mes kier a bin Aruba, mester a bis'el pa e keda pasobra mester a sera frontera definitivamente. Bo sta na altura di esei? Sí, nos ta na altura di esei, pero meskos tambe ku nos ta na altura ku di diferente personanan tòg ta yegando Aruba. Entonces, segun último nos a komprondé ku e posibilidat t'ei pa bai bèk. Dus, nos ta follow news, nos ta wak e konferensia di prensanan. Dus nos ta wak ku Prome Minister a bisa esei. Bisa un kuater dia pasá un señora a bai ku air ambulance a regresá Aruba. Anto despues tin otro hende ku a regresá Aruba ku nos ta wak. Dus e ora ei bo ta bisa Spirit a yega Aruba tambe. De ora bo ta bisa, ok, dus unda anos a keda?